บ้านจำเรียนสู้บองปอนมาส่งสมาคมกันฉนอกจังหวัดเพราทั่วมาสมอคุณบองปอนในกำปองได้โจมือวิตอบอกยำนี้มาบ้านนี่คือเปยยบในขนมกรองมัดอําบองมาจังนมุกยำนั้นคือเชฟสานัดมาสานัดขนมกรองมัดอําบองมาบ้านยบนี่คือจะยบฉลองชนะบองปอนมาปัตตาขยมอดมาในดอฉลองชนะเต้บุยมอดยมจังเกงมายมอดจังในอยู่ฉลองชนะเต้บ้าจังเกงกำลังก็สำราบรวมออกกำลังบ่าบ่านี่คือเจ็บพลอยลิ้นมุ้ยบนโพนมาขนมกรองมัดมองมาในเปลยยกบ่าจังสมานี่มันอูออจานบรรทัดพลอยนี้มันเซอร์อูออโดยพลอยคังส่วนจมาสำนักสอกเฮงเนี่ยบ่าส่วนจมาสำนักสอกเฮงมันมันอูจราอันมองบ่าพวกหลายนั่งมีนมีสตังมีไอ้ลวกให้มีการปฏิมีกลายเมงเลงเมงจานให้ลวกหาลวกศพลวกใส่ไอ้ลวกใส่ซอมเปรียบใส่จานมาน่าจะเงินตาตามเพลย์ลิทมวยนี้มาทอดบองโอนมือมาจังสมานี่คือมองผาเชียมองผมเปลยบบางคนมาเปลเต็มเปลกลายบมาจังไทยนั่งเมียนกาดับเพลิงไอ้ตามดามเชยพลายจึงรอสอบดองมาได้ซาจะไงฉลองชนามสกอลมาฉลองชนามปีปอนมาภัยปีเตยชนามปีปอนมาภัยใบมามามีนมาโตลานเช้ามันมาตอนนี้คือเกดับเพลิงมาตามมาตามตามเชิบอ่ะไปเคยสระสะอาดอ่ะบ้าก็ไม่เข้มดับสำเร็จออริจินอลเลยซาเกจะทงบ้าอ่ะโปรยยบนังยบฉลองชั่นน้ำจังนักขังตรายขังการบ้าខាងតែខ្ញុំដើរនេះគឺត្រៃខាងលិចបាទបើយើងឆ្លងស្ពានទៅត្រៃមកខាងទៀតទៅត្រៃខាងកើតក៏ត្រៃខាងកើតនឹងសបោគេចាក់បាសធំបាសលឹងក្តៀងក្តៀងក្តៀងក្តៀងបាទចាក់បោះចម្រៀងព្រោះជាកម្មវិធីឆ្លងឆ្នាំអញ្ចឹងបានខ្ញុំបិទសំឡេងក៏បីខ្ញុំបញ្ចូលសំឡេង original ហើយបាទបាទអញ្ចឹងអាគីភិកច្រើនបើនៅក្នុងក្រុងបាត់ដំបងនេះគឺអាគីតាមផ្លូវលេខ1នេះគឺសាងសង់តាំងពីជំនាន់បារាំងបាទគឺម៉ូតបារាំងសុទ្ធសាទបាទមកដល់សប្តាហ៍នេះបាទនៅតែគេគាត់ថាកោះស្នាឆ្នាំចាស់ចេញទៅគេលាបឆ្នាំថ្មីយ៉ាងណាបាទឲ្យវាស្អាតវិញបាទបាទអញ្ចឹងនៅតាមប្រទេសលក់ហ្នឹងមានលក់ដូចជាណាខ្ញុំសុំមើលសិនបាទនេះមើលឲ្យដឹងបាទលក់គ្រឿងញ៉ាំគ្រឿងផឹកអីច្រើនបាទតែមិញខ្ញុំមើលឲ្យដឹងទៅអីទេបាទអានោះគឺជាហាង KFC បាទអូអាម៉ូតូលក់នោះគឺលក់នំរតីបាទខ្ញុំមើលអសរមិនដឹងនំរតីអញ្ចឹងអាហាងខាងមុខនៅនៅឆ្លងខាងមកខាងផ្លូវនោះអាដាក់ KFC បាទពណ៌ក្រហមនោះ KFC គឺហាងលក់សាច់មាន់អាំងសាច់មាន់បំពងបាទនៅក្រុងបាត់ដំបងបាទបាទនេះគឺខ្ញុំដើរលើសួនបងប្អូនណាលើសួននៅតាមបណ្ដោយមាត់ស្ទឹងសង្កែបាទតាមបណ្ដោយផ្លូវ1បាទអញ្ចឹងអាខាងលើសួននឹងមិនសូវជាមានទេសភាពស្អាតច្រើនទេក៏នៅជាមានកន្លែងហាត់ប្រាណឬអីចឹងណាហើយក៏មនុស្សទីទួចបាទមនុស្សវាច្រើនដែរតែមិនច្រើនដូចខាងខ្នល់នេះហេបាទអញ្ចឹងមកខ្ញុំបែរកាមេរ៉ាមកនេះបាទព្រោះបែរទៅគឺខាងនេះក៏មានអាគីតែមានពូភ្លើងមានអីចឹងទៅវាមើលទៅស្អាតបាទបើបែរទៅខាងឆ្វេងហ្នឹងវាអត់មានអីស្អាតទេមានលាបរងិតរងិតបាទតែនេះគឺជាហាងលក់កាអាវប៉ុនគ្រីស្មាស់បាទកន្លែងហ្នឹងមានលក់ស្អីស្អីច្រើនបាទរបស់អនុស្សាវរីយ៍ច្រើនបាទបាទអញ្ចឹងមកជួហាង3ហ្នឹងលក់កាអាវប៉ុនគ្រីស្មាស់បាទ
Và chẳng miền ca lụa lụa tam mà tây và hai street food và street food là tam plug bà đặc là những cái phía sạch và phương mới sạch phương đám chơi sạch hay khởi nhạc kia hay khởi nhạc kia lụa đồ những tấm mưa tất nhiên sạch và bà chắc là tên ní lụa nôm rô ti đây bà nôm rô ti nó mới nôm khmer tầm bất chì nôm bò tê thế bà hay là tên ní lụa phê chạy bà phê chạy là tên ní lụa nôm băng bà là những phương pháp sạch bà đã kia mỗi nít cứ nhâm thoát lại đã tràn đóng ấy thì cứ chia kia kể từ xe đến lơ chân chàng nắng đã tận kia chết đến Campuchia còn ta là những kia cầm bông tại áp phía rẻ hỏi mà kia cầm bông chua chua kháng nông hãy áp lạc khi là bông kháng khá cái đã tha sẽ ra mình tí nâng bạc chạp chạp chẳng mới tha cả lại nít cứ nâng kia nâng vô thua chia sẽ ra mình tí bà chúng bọn con mơ tới mơ rụp riêng à kia nó cứ thôi cho nó prang cứ kia à kia bọn prang sạch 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 mong và một một prang mong và ok chẳng là tên ní lụa mà mở cho bán mà đôi chỉ lúc hạt mà và tên ní lụa mì cha bột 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 chấm hoi chấm tôm một phần mà sẽ riêng mì và lường lướng và anh bột chấm hoi mà bột chấm hoi chngôi mà tại bột chấm hoi nhưng bột sngào nhưng tôi kết nhằm bột sngào ở bột có hóm được cái này tại nhưng tôi kết nhằm bột sngào chiêng bột bột sngáo vì dùng bán bượt tật vì snow vì chẳng anh phải phải bột trong hỏi ở miền tật đỏ xây miền tật đỏ này mà snow vì snow bây giờ nhắm sạch nên càng khăn mà snow phải mà mà chắc là tay muốn ní cứ còn lụa sát là ớt đôi chứ chẳng rách đôi chứ cái tay lăng và chiên chẳng rách cái tay lăng hay đốp và cái tu những cái sứ là cái hai cái lon ton và tay mùi này vẫn cứ gọt lụa ơi mệt cho bà đi và xa đấy bọn phố được lại đi bà lấy riêng xa xa trên kia bà miền bù phương miền ấy xa
bà tập tập phía phòng tì krong nó sạch đã khi mở tới khởi phơi người sạch bà và tên này cái lụa tôi chỉ lụa mì cha một quả nồm roti đai bà nồm roti bà nhóm mơ nồm sao chú bái ở khả xó khinh thông chứng mơ đăng mòn bà và những chân tứ tập về giúp cho đôi năng tiết mình nước canh đặt tràn cho năng tiết vào rồi giúp cho nó và chân sầm nó à kia nó phải mối ní cứ thay mấy cái nào một phần mà rồi sao cái miền cà liệp bò cà thua thay mà cái chu chua po chắc chắn cái liệp tham thay bà bà cái lại ní lụa bà nôm nôm roti được khi mà phồn bà tại lụa nôm roti bà nôm như mơ mình khơi nhỉ bà mơ khơi nhà so quật bật này lên cái chọ bà khó mà đằng bà ra cái này cái lụa bệt bào mà tại phố này có lụa bệt bào bào mình lên mà là bệt bào này chia rụp rụp sắt rụp cái ấy môi mà à tại này đang lụa ấy thế mà bọn mà mượn đang bà tại này có nhà mở so bà lúc nôm roti được thì bà sẽ bố nôm roti lúc mà tên bà bà kia thằng ấy bởi chi dương chi bê thằng ấy mơ tức mà khơi có khơi thamay xa thamay chán này bà bữa nào cả lãnh khác có ọt bán liệp thằng thamay này bà thank you.
bà tới ní lụa mì cha à lụa bạch hạt bông bạch bông bò là bạch chiên à ê đôi chị bột chấm hơi chấm tô bột chấm hơi bà và mơ mơ rúp và bà mơ đã ngay đã ok nick cứ chia spin à vì muốn cho nhập đà từ cắt từ từ spin năng mà spin năng vì muốn chia spin đáy bằng phone mà à lời cái bài spin đáy cháu thử spin thmall thì vinh mà và sao spin đáy việt tu bằng phone chỉ ban là mà tô con thì là spin thmall ní việt tạ ban tầng mà tô con lán tôi đuôi chẳng ngọt đấy à đừng à lán thông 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 con ở đó chỉ cần trong thì bà chẳng ní cứ cái đạp lưng sát bà à, chứ mà xin dự dành long spin tới trái một kháng cứ step play mong mà cứ mình nước pin năng mong bà bà kia mùi nước này trong spin nó cứ chia ở kia sân thà kia bà bà cứ chia kia sân thà kia tập sang xong phải chia một phải chín năm như thế bà làm tập chín năm bảy chín năm bà chẳng bị tội trong chọc bên này bằng phone bà xong ở quân bằng phone này cầm phone tệ đá tạm đàn tôi xin bị tội bọc thêm tăng bị đám thật chọc bà xong ở phía ra xong ở quân xong chụp bà.